tshaj plaws mas peb Hmoob tuaj nyob huv lub nroog Koom Thej Pav Kaum no yog tuaj twb coob li, tab sis mas tsis tau muaj ib qhov chaw kws ua li has thib pwm xav los yog nej na, muaj tib tug tub ntxhais hluas kws nws muaj lub peev xwm tab sis nws tsis tau muaj pab xum kas nws yuav mus ua nws cov hauj lwm los yog nws pab thaj na nws tus kheej no. Lub xov khoom los yog lub xov khoom kws kom tag puag tij, ces peb qhov kws peb thib pwm xav, nej na, peb koj xoom xawv lam lam ces mas. Ces qhov no ces xav kom cov Hmoob Thaib pab xwb los cov Hmoob cov txawv teb chaws pab tau? Lub koom haum no peb tos txais txhua leej txhua tus li no, tsis yog Hmoob Thaib, tsis yog Hmoob lwm teb chaws na, tsis yog tias Hmoob xwb na ho, lwm haiv neeg los yog peb kuj tos txais txhua leej txhua tus li. Ces li ntawd ces kuv ntsib nej dhau xwb thiaj mam seb rau.